Mongatu ambiri amene tokhalako dziko lino la South Africa tikutha kuzindikira bwinobwino nyengo zowawa zimene tikumana nazo padakali panopa zikuoneka kuti polisi komanso Home Affairs ndikuti ayika chidwi kwambiri chofuna kulimbana ndi anthu amene tili kuno amene tilibe mapepala achilolezo kuti tikhale komanso kugwira ntchito ku dziko lino la South Africa. Ambiri ndife mboni pa zinthu zimene tikumana nazo padakali panopa. Komano zikuoneka kuti exercise imene yapanga intensify kwambiri chifukwa chonena kuti mtsogoleri wa dziko limene la South Africa Cyril Ramaphosa masiku angapo apitawo ku parliament anayankhula nkhani yokhudzana ndi anthu amene tilibe mapepala okwanira. Tateni tionere zimene anayankhula mtsogoleri amene kumapeto kwake timalize ndi nkhaniyi. The border management process, we need also to strengthen enforcement. The Immigration Act prohibits anyone from employing illegal foreigners who are not documented. This law prescribes the employment of an illegal, undocumented immigrant as an offense that is punishable through imprisonment or a fine, or both imprisonment or a fine. And the Labor Relations Act and the Basic Conditions of Employment Act does protect foreign nationals who are certificated and documented. But we must now state it very clearly. I want to state it very clearly that employers who continue to employ people who are not documented are committing an offense. And we are going to make sure that those employers stop what they are doing, because South Africans are most unhappy, and they have a sense that the jobs that they should be performing are being taken from them by those who are not documented, but particularly by those employers who practice the acts such as employing people from other countries undocumented because they are cheap labor. Tabwino taona pamenepo komanso tamva amene akuyankhulira amene Cyril Ramaphosa kusindika kunazona kuti anthu amene akufunikira kukhala kumene ku dziko la South Africa komanso kugwira ntchito akuyenera kukhala ndi mapepala achilolezo kuti agwire ntchito kumeneko komanso kukhala kumeneko. Akunena zona kuti iwo amalola anthu amene ali ndi mapepala oyenereka, sadana ndi anthu amene ali ndi mapepala. Chimene angofuna chino kuti anthu akhale ndi mapepala kumapeto ake ndi kuti ali ololedwa kugwira ntchito kumene ku dziko la South Africa. Ndi tikamva pamenepo akupitiriza ati kuchenjeza amene amatilemba ntchito oti tilibe mapepala okwanira bwinobwino. Ndi kuti anthu amenewo, mabwana amenewo akuti akangopezeka ndi kuti azimbwandiridwa kaponyedwa ku chitokosi. Panopa tisaname patheba pano moyo ndi kuti wafika posauzana wathina kwambiri. Mbuyomu timakhala tikumana ndi nyengo ngati zimezi koma sizinafike pamenepa. Panopa ndi kuti zafika pawesi kwambiri. Ndi amene wayankhulira mtsogoleri chonchi akuoneka kuti wapasa mphamvu kwambiri amenewa a polisi komanso a Home Affairs. Komabe ngati pali ma chances oti titha kuthamanga kupeza mapepala, tiyeni tithamange tipeze mapepala ndi cholinga choti tipitirire kukhala komanso kugwira ntchito kuno ku South Africa. Komabe ena akupereka maganizo awo. Tateni timvere zimene akuyankhula anzathu ena kusereku zokhudzana ndi nkhani imeneyi ya a Home Affairs komanso a polisi. Maswera bwanji pa group kwina kuti konse kumene muli a Malawi. Titokoze amene mwapanga forward message imeneyi, amene muli big zonadi Cyril Ramaphosa ngati president wa dziko la South Africa lino wasimikiza komanso it's like azikambirana mu parliament ndi kuphasisa kuti kapena kuti lamulo limene ayika pakati pano ku South Africa kuno ndona kuti munthu wina aliyense amene ali mwina kwa company kungolemba ntchito munthu wobwera oti alibe pepala lokhalira mdziko muno azimangidwa ndi munthu wolembedwa ntchito kumangidwa kupita ku prison. Akapita ku prison ndi kuti akhoza kuchajidwa kuti akakhale dzaka apo either azipasidwa fine. Mwaona? Komanso munthu wina aliyense amene angapangidwe employee kapena kulembedwa ntchito imene ukulembedwa even paper lako litakhala labwino koma nkupeza kuti ulibe certificate ye ntchito imene yoyoyo
ndiye kuti sakuyenera kuti akulembebe, koma dziko linolo akusimikiza kuti loledwa komanso ndi lokonzeka kuwalandira anthu obwera amene ali ndi skill kapena kuti ntchito imene akuiziwayo koma akhali ndi mapepala oyenerera, ngati kuti ntchito yake kaya uli driver you must have a driver's license, ukhale ndi traffic register, ndiye kuti ndi skill yako imeneyoyo, komanso ukhale ndi chani ndi work permit ngati pepala loyenera kukhala mdziko muno, ngati uli mechanic chimozimozi so anthu amene akugwira ntchito ka manyumba kaya ndi mabusiness amene ntchito yake zizikhala ngati ziti zimenezozo, kupangira kuti anthu ena amene samamva chizungu kuti sapanga understand. Ndiye guys, dziko lino lavuta, chimene chikufunika chake mulungu ndi amene akudziwa, koma tilibe backup chifukwa akamayankhula so president obvious ngati chonchi which is a public, ndiye kuti anthu aja akuapasa mphamvu yona kuti azitipanga enforcement kuna kuti mavuto tizaona. Maboda mu sazitikaniza kulowa because tikamabwera ndi passport ija tizibwera ngati kuzapanga visit, ndiye alibe ufulu otithamangisa kuna kuti musalowe, komano tikamazalowa ncholinga chokuti tizikhala mdziko muno mmene tikukhaliramo, ndiye kuti ambiri mwa ifeyo tikhala tikuona mavuto. Ndiye zizi chikhale chiphunziso ndi kukonzeka tonse amalawi tonse kuti nthawi chayafika kuti tibwerere kumudzi tikapeze zochita malinga ndi situation. Kupandapo ndiye kuti chimfuniro cha mulungucho poti tonse timalira kwa mulungu, ndiye kuti mavuto ndi amene tizaona omangidwa day life basis, and apa sama chances even achayeneka dziko lino komanso even apolisi amene, koma sindikupereka chiopsezo kwa Malawi na aliyense, koma ndikungomasulira mmene wayankhulira president kuna kuti mavuto awawa ndi atigwera ifeyo ndipo tilibe so option. Guys, tikhala anthu okonzeka, tiganize mofasa, kamene kalipo timange, tipite kumudzi, tikaone kuti mulungu akatipasa zotani, kusiyana kuti titaye nthawi kuti kugwira ntchito lero wapeza 2000 instead of kuti upanga invest kumudzi kapena pachina chake akugwire abwere wa polisi atenge. Ndiye moyo umene ndimene zikhala watsiku ndi tsiku ovutika. Nthawi yakwana guys, tibwerere makwathu basi tizikaona kumudzi, kusiyana ndi moyo umene tizikhala ku South Africa kuno, kwa special kwa situation imene ilili pakali pano. Chabwino tamva amene oyankhulira mbale amene akupereka ma option kuti ndi mmene situation ilili nkutheka kupitiriza kukhala ku dziko la South Africa pamene tizikhala tikukuma ndi vuto ngati limeneli lolimbana ndi apolisi kuti akatimbwandira kuwapasa kenakake, komanso njira ina ndiyo makonzekera kuti tibwerere kumudzi, ndi cholinga choti ukayamba moyo wina ndikuona kuti kodi zitha kukhala zikuyenda motani. Komano nkhani yaikulu ndi imene yonena kuti tikathamanga kupeza ma documents bwinobwino, ndiye kuti nokukhala kumene ku dziko la South Africa sikungakhale kuvuta, ndi amene ndi kuthekera titha kupanga zimenezo potengeranso kuti makona amene tinazolowera oti nkupeza ndalama, ndiye kuti ndi ku dziko lino la South Africa paja tikabwerera kumudzi ndiye kuti timakhala kuti takayambiranso pa zero, komabe poti paja pali mawu ajamanena kuti kwanu mthengo munalaka njoka. Sitikudziwa kuti ino maganizo anu ndi otani pamene tikukamba zonena kuti mtsogoleri wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa asimikiza ku parliament kuti anthu amene akufunikira kukhala ku dziko limene la South Africa ndionena kuti ali ndi ma documents okhalira kumeneko komanso ma work permits. Ngati maganizo amene tinawo tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sewoli opanga like video mene komanso opanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutipeza mosavuta.